Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon niyang adlaw, Lunes na kita, Agosto 3, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kaanginan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kutom malabutan sa aton sining nga broadcast dira sa Isla Sampanay, sa Capiz, sa Antique kag Guimaras. Mayad-ayad nga sa inyo kag sa aton nga magka-aksyon sa bilog nga pungsod Pilipinas nga nagamonitor paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio. Good morning! Aksyon Hotline! Amo man na nagatutok paagi sa YouTube. Salamat gid sa inyo padayon nga paggasakdag diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Artay Hupon checking in karon iyang Lunes na Lunes. Umpisahan ta ngaton sinibalitaan karon nga aga sa pila ka madalag ko nga mga balita kag gina-inform ta by the way ang aton sini nga magka-aksyon diri sa Metro Bacolod. Ang balita magluwas sa nagadamo kag nagtaas na naman o nadugangan nga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. Ang Negros Occidental wala man nagapabilin o kung wala man nagapalutos. Aksyon Hotline! May mga dugang man nga numero no, sa bilog nga Pilipinas. In fact, nagsobra na kita 100,000. Ti ang ambal ni Duque sang DOH nagligad siling nga ginbawi nito gani ang ginambal niya nga na-flatten ng curve. Ya na bent lang. Ti pero ang klaro yasta subong mayara gihapon sang increase o pagtaas sa kaso sang COVID-19. Aksyon Hotline! Diri sa Metro Bacolod, atensyon sa tanan nga mga apor or authorized person outside resident. Mayara karon sang panibag-o nga executive order nga ginpapanaog sa Mayor Bing Leonardia. Sa tanan nga mga apor nga nagasunod sa Bacolod, sunod kamo sini nga regulasyon no suno iya sa alkalde. Aksyon Hotline! Hindi lang kamo magpinagusto sinulod diri nga wala nagasunod sa mga requirements nga ginapatuman sang syudad. Man na diskubrihan nga ining mga apor nga sang primero why man sila gina-regulate ginapabayan lang ti ang resulta may mga apor nga nagpositibo sa RT-PCR test. Aksyon Hotline! Ini tanan nga mga regulation nga ginahimo hindi lamang sang syudad sa Bacolod kundi sa bilog man nga probinsya sa Negros Occidental. Pamaagi ini actually. Agod nga mapunggan ang pagtaas pagid kag posible pagpanglaton sang sining mga apor nga nagasinulod diri sa aton sa Negros Occidental kag subungman sa syudad sa Bacolod. Kay kung in kaso pabayan ta ini, dako pagid nga problema. Aksyon Hotline! Ang apor pinagusto lang ni Slea sulod anytime. Ti subong may mga requisitos, iplastar ta na ablag karon nga mga requirements base man
sa Executive Order number 51 ni Mayor Bing Leonadia. Action Hotline. Ano pagid ang mga update? Damo sa gihapon ang nagapamangkot, nano na ang update sa ginrekomendar no, sang alkalde nga curfew para diri sa Bacolod kay ang tuyo sang syudad. Nga ini dapat magumpisa alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa ngaga. Action Hotline. Tida mo ang nagapangabay nga kung tani hindi ini pagdayunon. No, kay subject ini for approval, subject ini sa diskusyon sang City Council kung bala aprobahan nila no, nga mag alas 8 may mga amendments sa naga-exister nga curfew ordinance sang Bacolod. Yung pamangkot diri, pabor ka mo, nga alas 8 na gidman sa gabi, ini umpisahan. Action Hotline. Ini man ganing rason nga bisan dito sa nasyonal, gareklamo ang pila ka mga doktor kay siling nila, hindi ni solusyon ang mga ginapatuman, bisan ano pa ka-istrikto, sang mga curfew. Ang ginahimo sang gobyerno, ang mga lockdown, kung wala malang siyang konkreto nga ginahimo nga tikang pagi sa rekomendasyon sining mga eksperto sa medical, useless na. I-lockdown mo, i-ECQ mo, o kung ano man nga community quarantine, and after which way ka man himuon, nga kung ano nga tikang, tiyangwa, nga ginpatuman mo lang ang regulasyon mo para nga maistrikto nga hindi makahulag ini mga individual, pero at the end of the day, ang pag-address asang insakto nga tikang parte sining COVID-19 nga problema, way mo ya mahatagan gid sang konkreto nga solusyon. Action Hotline. Ano pagid ang mga update karon niya nga aga ginapahibalo lang naton mga kaksyon sa aton sining nga matag palamati nga may ara sang luyag ipa follow up karon niya nga aga no dira sa Bacolod City Government Center kay may advisory nga ginapagwa ang Land Tax Division asang Bacolod City nga temporarily nga ginapasiraan na ang operation nila para sa disinfection and preventive decontamination for 14 days. So good ini Hulyo 31 kag wifi na butang diri kay 14 days butang balon tikon kumplituhon nila lawig-lawig pa ni daw nga may nadlaw nga ton hulaton. Action Hotline. Ang payment dira lang anay sang City Land Division o Land Tax Division akomodahon ina sang City License Division na pwede ka mo da magkabayad basi kon ang iban balabi nila kon way nagid sila sang pwede kadtuan kag pwede dira nga mabayaran. Action Hotline. Tagabaton na ang City License Division kung luyag nugid man daw nga magproseso sang inyo sini nga mga balayran. Action Hotline. Dota, mga land tax na o pwede kamo gihapon makaproseso. Action Hotline. Ano pagid ang mga istoryanta karon nga aga ang parte sa angkas kag motorcycle barrier. Bao grabing operation sang bitaw kag sang Highway Patrol Group. Nagresulta sa kadamuon 65 ba? Ama nagkaladakpan sa Bacolod kag Negros. Action Hotline. Tingiban, nagligan, nagatag ng kumpiyansa kay silingat yung ginahambal sang nasyonal nga dapat may ara lang sang pamatuod nga mag-asawa kang mag-live-in partner. Nalipatan nila nga dapat may ara gid motorcycle barrier. Pila ining balayran nga multa o kon penalidad man. Action Hotline. Gapaninguha ang mag-asawa o kon mag-live-in partner nga magkaminos sa ila sini nga plete gagasto kadadlaw amo nagangkasanay sa motorsiklo ginadakop sang gobyerno based sa desisyon sang National IATF kay bawal gani kay ang dapat may social distancing nga imuon siling ko gani nano iniman social distancing correct man na kay at least
ginambal man niya sa mga medical expert o sa mga doktor nga dapat ginban may social distancing. Tiyang sa jeepney na ginatakos man ninyo kung pila gina ang barrier na kay may ara man na tuod barrier pero kung ang tawon mong iban gani duway man isa kamitrong distansya da sang ilang mga barrier. Action Hotline. Di nang mas safety sakyan na bisang mag-asawa. Bangka sa motor o kondira sa jeep. Nga manaog ang isa, buslan sang isa ka pasahero, ang gwa sang mga pasahero, daw katulad sa mga damang nga ginsulod sa kaha, nga mayara lang mga divisyon. Action Hotline. Kita nyo na? Oh, pero ti amo na galing ang nakita sa national government. Siling sa national government, hindi. Dapat niya mo niyo mayara sang barrier ang mga motorsiklo. O, tinanong masunod diri, nga tikang okay lang sa mga motorcycle club diri sa Bacolod kang Negros. Action Hotline. Mayara man sang operation CDEO karon nga aga ang resulta 204,000 nga balor sang shabu ang na-recover. Action Hotline. Kung ga-operate ang HPG kag bitaw sa angkas kag motorcycle barrier. Ang task force disiplina. Karon nga daw liwat naman sila nga mag-operato. Aring balantayan, second day of operation kay nagligad to sobra 30 ang mga nagkaladakpan sa idalom sang City Ordinance 926 o kung ining social distancing and face mask ordinance sang Bacolod. Ti ambot sa inyo da. Kung malabayan ka mo, ambot kung may ara na sang resibo nga dala, gikan sa City Treasurer's Office, si Mr. Taba Julingo, kay siling niya, kung may resibo na sila nga dala, pwede ka man dayon magabayad na. Action Hotline. Galing kay ti, ang balayran mo, 200. O kung way ka dala face mask o way ka nagasuksok properly, 200 pesos ang imo sini nga balayran nga multa. Tiyamakon mo na kung kay saway ka ganin og bakal face mask, mapinaltihan ka pa. Action Hotline. Ang mayo siguro, bisan ining mga clothing o kung ining ginhimo lambla, washable nga mga face mask, dalagid kag isuksok properly. May pulgadira pa nga paman ang mga miyembro sa task force. Kay in kaso, malabayan ka, kag mag-insister ka nga mayara sa social distancing, takson. No, takson iya ni Mr. Taba Julingo. Takson niya kung insakto gidman nga mayara sang social distancing nga isa ka metro. Action Hotline. Tikon wala gani, ambot sa inyo da, baldagid, bayad ka, pinalidad. Action Hotline. Sa aton mga kaaksyon, padala palihog sa inyong mga mensahe sa aton sining chat room. Available dira, i-like lang kag i-share ang mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Ginadakip sa mga matahong nga drama para at least may ara kamo sang inyo sining oportunidad nga babatian man ang inyong mga reaksyon kag komentaryo diri sa aton nga pagpangalagad. Action Hotline. Sa mga nagapamangkot, second day o kung sa gina-expect nga pagpadala, pag-distribute sa itong mga na-left out social amelioration program, ma-check kita karon sa DSSD kung anong latest nga update sini. Bala may schedule na ang Bacolod City kay nagligad to ginpaiway, no? Bangod man sang pila ka magkaso nga may nagpositibo bla nga mga empleyado. In fact, ang City Hall tiya mo managyapon ang dira sa downtown area bla, no, napaidalo managyapon mo sa ginatawag naton nga lockdown, no. Di ambot kung saan matapos ni kay may ara man dira sang in charge sa Bacolod City Hall nga amoning naga bantay sa ilada, no, kag amoning nagapatuman sang mando, especially sang alkalde diri sa Bacolod nga dapat tanan nga mga empleyado hindi aday mag-report dira sa bahin sang City Hall. Kag tanan nga transaksyon kinahanglan way danay. Action Hotline. Pero check talang na karon kay Mr. Ernie Pinida kung ano ang latest nga instruction
Kay ang balita subong mayara na sang update ay nagnegatibo na itong ginakonsider bala. Atong taga-tangob nga empleyado sang GSO nga ginakonsider as super spreader. Grabe mo kadamo sang mga nalatdan sang COVID-19 dira sa lugar sa ila lugar kag mga co-employees niya. Pero ang manami kay at least mayara sang positibo nga development since nga ang nagkalanabo mga kaaksyon ti mayara sang resulta na kag nagnegatibo. Action Hotline. Amo na no nga pilang ka mga development so hibalon tarang nagkaron kay ang hanay sa mga negosyante gina-check taman particular na sa ila sining resulta sa meeting since nga gusto sa city government nga ligwaton no nga aton sining curfew ordinance diri sa Bacolod para nga magbalik kita sa ukon magkadto na kita alas 8 sang gabi maumpisa nga curfew. Action Hotline. Alas 8:18 na kag sando ang schedule ni Councilor Archie Baribar sa iya sining nga meeting ang public hearing para sining curfew o inakaron ng mga development ang aton sining tutukan. Action Hotline. By the way, ang Corazon Locsin kundi may ara kita sang biological laboratory. No, ang biological laboratory dira sa Corazon Locsin naga-cater at least nagamat-amat na mong numero sang ila makater subong ang mga specimen nga tiginadala dira. Now, ang manami lang kay ang ginpagwa ang latest nga report gikan iya sa Corazon Locsin nga may ara sang kuano nga may ara sang mga negatibo nga resulta no kalabanan sa ginkuha dira nga specimen sa ulihi ang nagwa negative nga result. No? Mayo niya kay negative tod pero ang resulta makapaayo ini para sa Bacolod City. Action Hotline. At i-check talang na karon damo ginatat na at makapamangkot tinano ni sir. Kumusta ni ang curfew for Bacolod City? Saan ni mag-aumpisa man? Online sa hotline. Online sa hotline. Suliton ko lang ina nga sahi sang ordinansa subject for amendment pa kun madayon. Okay, ginatugyan man ni Mayor Bing sa SP. Now, ang chairman kag ang nagauyat actually para sini sa pagtalakay is no less than Councilor Archie Baribar and he is joining us over the phone karon nga aga. Councilor, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. Maayong aga sa imong nga tagpalamati. Salamat kid sir no in a way kundi ginahulat sang kalabanan damo nagapamangkot sinila sir san ugin maumpisa ni may amendment na sa aton nga curfew may harap pa ganing iban nga pagkabati nila kay way man nakabasa mayo way blagin kompleto basang detalye. In fact may pila gani nga nagasala-sala pa ulit temprano kaya binila alas 8 na subong ang curfew way sila kabalong alas 10 gihapon. Sir may schedule na ta sa ning public hearing. Actually, Action Art, ang akong nga public hearing tapos na sang Biyernes. Okay. No? And then, over the weekend, I think nagpagwa sang executive order si Mayor. Iupod na lang na nakon sa akong nga committee report nga iga-submit sa Wednesday. Wednesday. So ina nga committee report, sir, ano ang result by the way sa inyo sining public hearing? Anong reaction diri sa mga nagkalain-lain nga mga stakeholders? Actually, ang gusto kita sa atong business sector nga ibutang na lang alas 12 uniform, no? Sa tungong gabi. Ang iban nga mga sektor nagambal mga considering sa nagakatabo subong mga insidente, it might not be prudent yet, no? Mm-hmm. So, but I think ang general nga sentiment dito was to favor nga alas 10 kung GCQ, alas 11 kung MGCQ, kag kung mag-new normal mag-gid, ibutang ka sa alas 12, no? So, ang general rule. But Okay. of course, there might be some exceptions, no? And I think the mayor has hinted through his executive order nga base kinanglanon sang earlier, no? Hindi kaya last year. That is why daw may encouragement dito nga ang SP will consider alas 8, no? We will deliberate on that. I will include that in my committee report.
and most likely give a leeway sa kay man emergency ordinance ni action art mo hindi Yes, sa Councilor. kay ordinansa nga ang ordinance has a permanent effect but it is not capturing the mood of the times, no? It cannot permanently capture kay iti emergency gani, no? So we should have a little leeway nga may general rule kita but we should accommodate an exception. Okay. So ina siya ang alas 8 nga based sa proposal ni Mayor Bing, ina iya subject for deliberation ninyo pero Yes. kung bisan ano pang committee report mo sir kung mag-decide ang council nga indeed alas 8 gid ipatuman ang curfew magasugod amo ginaya ang sundon. That is right, no? That is right, no? Kaya ang committee report niya part from lang in isang process. Process, correct. Ang deliberations did sa second reading. Kaya na first reading ka na ang aton nga ordinansa. Aha. So, pero ano paglantaw mo man, would it be possible nga mag-decide ang council in favor sa ginayo sa alkalde since sige gyapon ang pagtinaas ang kaso nga mayara pag ani sa pinakahuben subong case na record sa Bacolod? I cannot really say, no? I cannot really say because the mode of the council is divided right in the middle, no? Okay. May ara nga nagalantaw nga this is a health issue. Let us consider above all the question of health. May ara man sang side nga nagambal nga that is true but we have to consider its economic consequences. So we'll have to give weight sa economic consequences in itanan, no? Sa Okay. aton nga choices sa health. So we will give it to the collective wisdom of the Sangguniang Panlunsod kung paano ni nga bulubalansi, no? Aha. Yes, sir. Sir, by the way, masip lang ko very quickly atong ordinansa bala, especially sa kuano sa mga ginaduso nimo nga parte sa sining motorsiklo bala councilor no? At least I mean sa face mask kag sa distancing kundi 9262 na nasugdan na sang task force disiplina ang operation damo gid bala sir nagkaladakpan. Yes, I hope that will just be sa beginning lang, no? This coming days, kasi kung maggamay na lang because that would mean our people are taking serious serious look on this. Aha. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Good morning. Salamat gid, more power sa imo action art. Action Hotline. Councilor Archie Baribar, ang committee chairman nga nagauyat parte sining kapalaran, no? Siya ang patigayon sa public hearing, so it was completed last week. And ang result sina kay ti ang mga negosyante kon pamatian ni Councilor ang ilas ni proposal may gambal pagani mo nga alas 12 sang tungang gabi kon mahimo umpisahan ang pagpatuman o kon curfew sa Bacolod. Ti galing kay with all circumstances, amo ni natabo bala sige gyapon tinaas sa mga cases. Ang mayor nag-ayo nga kung pwede i-consider sang council nga kung mo nag-extend ang MGCQ until August 15 kung mahimo alas 8 sang gabi maumpisa ang curfew. Action Hotline. Pero ina-subject pa sa painuino kag kaalam sang City Council kung anong desisyon nila kung magambal sila alas 8. Ti kung mag alas 8 ang desisyon kag mapirma na sang alkalde ang amendment kana ang gwasi ni ang mga mall kinanglan alas 6 pa lang amat-amat na panghimos sang ila sini nga baligya. Action Hotline. Ang mga grocery department temprano pa panghimos nga ti mga empleyado lamang pala uli panistagsan lakbalay. Kulang curfew magsugod alas 8 karon manira kay mo alas 7 matapos ang panira mo alas 8 kundi madakpan tong mga empleyado may karon kon nagapala uli nga malabayan ka pulis. Action Hotline. Tiare galing kay ang gusto matabo sang city ang ginalantaw sang city amo ang aton sini nga kaayuhan kag ang sitwasyon sa problema sang COVID-19 kati sige gyapon ang pagtinaas. Now, contact tracing istoryan ta karon
Nano ang mga latest developments ni dira sa GSO, nano ng sitwasyon ang sa City Hall, mabalik na bala ang ilang operation since ka may mga resulta na ngagin na pagwa Action Hotline. kag pinapagig ka mga development nga tutukan ta sa pagpanumbalik sa inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Bagayong Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agad pa simbanwa, mabuhay
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw. Aksyon na kunuwa ang temporaryong pagpauntat sang repatriation sang OFW diri sa Bacolod. Ambot ko na sa nasyonal na nung say nila sini, man ka-expect nga abi ko gani mamatamat na ni jutay mo ang mga OFW nga magpalauli diri sa aton sa Negros. Kag Bacolod, kay ang iba nagbalalik na sa trabaho nila matapos ngagin tawgan sang ila sining nga mga kompanya. Ay, pero nakita naton instead nga magjutay ang OFW, halos kada kaagahon iya may nagaabot gihapon diri sa Negros. May gaabot gihapon diri sa aton sa Bacolod, meaning teng Manila, gusto Manila nga magpalauli ka magalawan man, di man lang magwantahan man mo. Ang problema sa kadamuon sa mga OFW nga stranded dito, pamangkot sini sa uwa, may bilin pa silang kwarta, tubtub sanon ni masarangan nilang gastuhan ng mga OFW. Araman ka monitor si Madam Karen Tahanlangit kag si Philip Laurente, Babarian Sukita, siningya si Nestor Tabiluna, senior kuno ga monitor man ang tanan nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Partikular na Christine Taxi, si Eddie Ricafort, may nga gaman. Okay na silang yung 10 p.m. nga curfew, kung 8 p.m. ang nagagawa sa obrahan, gabi na hindi na magkapangumpra kay curfew na. Mayon na sila kay may salakyan, opisyal ara sa gobyerno, hindi sila pagdakpon. Hindi na sabat ang curfew nga temprano sa COVID. Pangita sila solusyon kung paano madisiplina ang mga tig-abagol. Siling ni Piper Parsley. I got your point. Nagkag-agree ko sila. Bisan na timpranuhon mo na kung amo mangyapon ga sige manalimbawa abisang tiyog ang mga tawo. Kasimple nga mga ginapatuman nga regulasyon gani hindi kasunod ari kamay task force disiplina. Ang pamangkot sini sa task force disiplina, basi ko nang ila malang ni buli ang ginabantayan ka tao, grabe ganyang tao ka budlay disiplina ko, no? Pero ari ay, no, sa bilog nga Negros, ang nagkaladakpan bangod sa pagbayolar sang angkas sa motor, partikular na wala sang motorcycle barrier, 65 ang na-record, all in all, Bacolod, HPG, kag bitaw. Sige ang mga operation, no? Tiway man mahimo ang taga-bitaw, di kay iniya mando sa ila, halin dito sa National IATF. Si Secretary Anyos ng DILG, waya malingkang sa mga panawagan mo.
Kag sa mga demand nga kuntani, hindi na lang na ang barrier. Balakay, way labot nga kadelikado. Even the Vice Mayor nagpalayag na sa iya sentimento, galing kay TOK manatani nga ang prevention against COVID-19 ang tinutuyo. Pero kung lang taon tabla, mas risgo kung nagasakay ka sa jeep, inang magsakay ka nga halin sa pinungkuan to sang pasayro, sa ito ka man mabulos. Anong garantiya kung may nabilin to sa iyang virus sa jeep? Dito ka man gyapon mabulos ang pungkuan, hindi maglaton sa imo. Kalabanan sa mga jeep nga daan subong kundi ang hambal sang LTFRB dapat may balayran, may bulutangan sang bayad nga ibutungon sang driver nga hindi na magduhol-duhol. Tiyasta subong sigim gyapon duhol-duhol. Wala to sa katapusan abi ang pasayro nga may COVID. Ipasa sa imo kalamay mo gid, ipasa mo sa una to pila nga daan naka pasayro ang malabayan niya. Pero update kita na, dinakpanay isang barrier sa motorsiklo, kag angkas, damo-damo na no. Pilang multas ni man? Online sa hotline. Joining us this morning is the Bitaw Head. We have Lieutenant Colonel Luisito Asibot. Sa aton ganinya, sir. Magandang umaga, may aga sa imo. Mayang aga, Action Art, mayang aga simukag sa mga tagpalamati po natin, sir. Mayang aga po, sir. Sa Bacolod City, sa Bitaw alone, pila kabilog dakpanta during the weekend ng operation naton o first day of implementation last week. Do damo-damo, Colonel? Bali, subong, sir, sa 2 days natin na implementation, simula kahapon, August 1, muna nang nagligat August 1 kag 2. Okay. Nakadakop tayo ng bali 48 gid ang amon. 48? So, first day namin, 28 ang natakpan namin, plus kahapon, 20 kabilog. So, subong, bali, nakuhaan namin na sila ng mga lisensya, subong, inisyuhan namin sila ng citation ticket, sir. Okay. So, bali, ang mga nagkaladakpan ni tanan violation, angkas, kag kawadon o kung wala sang barrier sa motorsiklo. Yes, sir. Sa ano lang yan, sa no barrier lang yan alone. At na ano nga namin siya, na takpan namin sila na wala din sila mga dala ng mga ginapa-implement natin na barrier, sir. Sir, halimbawa, no, kung na-mention mo naman nagligan nga way pa man diri sa aton sa nag-design gid nga atong dapat prototype nga sundon halimbawa sa Bohol, kung may ara sang kaugalingon nga ginhimo lang disenyo nga mga barrier, hindi nyo pagdakpon. Yes, sir. Actually, sir, nung July 20 pa yan na idog, naging 26, tapos naging August 1. Tungkol sa sir, damo git mga violent reaction, kagang iba hindi git makakomply. Okay. So, nung mag-start tayo ng August 1, sir, hindi man tayo naghatag sa kanila. Hindi man natin sila pinilit kung mag-follow sa standard natin. Kami wala man kami standard na ginaayon sa ila. Basta ang sa amon niya, meron lang silang barrier between the tandem kag the rider na transparent lang bala. Amo lang ang amon ginayo. Pero subong pila yung, yes, sir. Ang madakpan, sir, pila ni multa nila man? Bali, dito, sir, ginsunod namin sila sa Executive Order 35, no? Bali, ang sukot namin dito sa social distancing ng City Treasurer's Office, doon sila mabayad, is ang first offense is 500. 500? Second offense, 1,000. Ang third offense, 1,500. Kag ang fourth offense nito, sir, revocation of license. May recommended namin sila sa LTO, sir. Okay. So, subong, kumadakpan ka, ang first offense, 500, dito ka gali masettle sang imo balayran kag penalty sa City Hall. Yes, sir. Sa City Hall din sila, makato sila, together with our citation ticket, mabayad din sila doon, sir. Why ka mo dala nga daw resibo from the City Treasurer's Office para outright kung may nagbayad tong mamultahan, pwede sila kabayad na lang sa inyo? Wala, sir. Hindi kami na authorize, bali makatugin sila sa City Treasurer's Office, sir, para mabayad, sir. Okay. Now, kay kadamo, abing ang iban gani ka pamangkot, pati siling nila, abing namon gani, kung may barrier na, pwede na dayon makaangkas ang iban, siling ko gani, bisan bata mo gani, hindi pwede, kay asawa lang. Yes, sir. Amo gani sa napaka-komplikado gid na, no. Kaya lang, sir, wala gid kami mahimo tungod amo na ang instruction na inatag sa amon, sir. Pero ano ni, may confiscation sa lisensya sa madakpan, kung first offense, kag nano man, why na lisensya ang tao nga nagamaniho sa motor?
Yes, sir. Maka-confiscate din kami, sir, tungkol sa covered naman kami ng city ordinance na pwede maka-confiscate ang ating mga traffic enforcers po, sir. Okay, so ining nadakpan nga total of 48, 44. 48, sir. 48. Ang 48 ka nagkanadakpan ni tanan ning mga lisensya nila, driver's license, sa ginkuha gini sila. Yes, sir. Naka-confiscated yan, sir, at ara po sa aming redemption centers po, sir. Mhm. At so kung hindi mo mabayaran to, ang ara sa imo is citation ticket. Yes, sir. Citation ticket yan within 72 hours. Kailangan, sir, makuha nila yan, sir. Aha. So amo ni ang isa sa mga ginapatuman naton, although ngati damo ang lisensya ginakuha gina siya, no? Yes, sir. Gina-confiscate din na subong kag ara sa mo sa bitaw naka-safe, sir. Okay. Kung sa bitaw sila magkadto, nano matabo sina, why hindi to sila gyapon kabayad? Yes, sir. Bali, ang procedure namin dyan, sir, ginapa-undergo muna namin sila ng seminar sa aming education section. Uy. Para mabalaan din nila kung ano din yung penalty nila. Kasi ang iba, sir, question din eh. Kaya ginaka-contest pa man nila. So, pinapa-undergo namin sila ng 1 to 2 hours na seminar para mabalaan nila kung anong violation nila at tani din na nila liwato ng violation nila, sir. Pero ining mga nagkanadakpan ta, ano man, why sila gidman kensindi, why sila kay balo, kulang information campaign ni sila, ano sir? Yun nga, sir, ang di natin maintindihan, kasi kung nakita niyo, sir, 3 wave na gidni ang aton. Dapat July 20 pa to, naging 26 ngayon, August 1. Kung sa information dissemination naman, palagay ko naman, sobra-sobra na gid ang ginhatag natin na time frame sa ila. So, ang iba gid niya, kapadungol na lang gid niya, sir, kaga siguro, yun nga yung mga nabilong sila sa mga hindi gid gusto magpalo sa order, sir. Pero dapat, mag-amuni, ang taga-bitaw, ta sir, why man nagkasanay sa motor, ang nagsakay sa motor, parang nga daw, why blas ang mag-saway man nga public? Yes, sir. Yes, sir. Yun nga po ang instruction ko sa mga bitaw personnel po natin, sir. Why gid ni exempted, sir? Wala, sir. Biskan nga ang ating mga enforcers, sir, gina-encourage ko nga sila na kung pwede hindi na lang sila mag-tandem, kag mag-single na lang sila sa motor nila. Why man siyang nag-resist o kung nagbato sa mga bitaw ta, bangod sa sining dinakpanay? Sa experience ko, sir, sa 2 days namin, wala naman po nag-resist, kaya lang, gapangayo lang sila ng another extension pagid. Kaya iba ng Maldiga, hindi sila kabalo, especially yung doon sa mga bounds, sa mga border control natin, like Agina, nagkaroon tayo ng problem doon sa may ruins, kasi yung mga galing sa Talisay, hindi to sila kabalo, na mayroong ini-implement na muna. Ang bal nga namin, hindi lang naman yun dito, kundi national order yan, hindi lang naman sa Bacolod po, sir. Ay sus, may mga taga out of town pagaling. Tiini sila kung confiscate mo ng mga lisensya nila. Yes, sir, gina-confiscate din namin yan kasi nagpanakop naman tayo, sir, nandito na tayo sa area ng Bacolod City po, sir. I see. About kung kamo nga taga Bacolod bisan maglabay ko mo sa Bacolod, masiling ka nga hindi man ko diya tinero malabay malang ko, no pwede ka iniya national order. Yes, sir. National order yan, sir. Kagang ating mga border control, yung area ng Sumag, yan sa Talisay, kag yan sa may parte ng Tulaw, may mga tao po tayo dyan, basta sa Granada. Meron po tayong mga nakaabang po dyan na mga manugdako po, sir. Kung madakpan ka, limbawa, may ara kay karon barrier may ara ka man, nagsunod ka man sa ginambal nga may motorcycle barrier, way ka lisensya, yung matabos motor mo ni, kung way ka license, impound ninyo? Yes, sir. Pagka ang initial violation namin, sir, yung tungkol sa EO 35, sir, no? Kasi kung makita namin na may mga iba pang violation, impoundable pagid, like for example, wala license, wala ORCR, expired ang license, ginakuha namin ng motor niya, sir, kaya ini-impound po namin, sir. Ay, abaw. Di ko mag-impound na, dako na yung gawa gurong imo violation da? Yes, sir. Mas dugang pagid na sa violation nila, plus yung ating towing fee, babayaran pa po nila. Plus yung ating pong storage fee, kung pabayaan nila diyan sa bitaw, every per day po niyan, 100 pesos po ang storage fee po niyan. Nasa ordinansa po natin yan, sir. Kada adlaw, mabayad ka, kung di mo makuha to, Shin, sir. Kaya nga kailangan din nila patugayon ang pagkuha ng motor nila kasi kung everyday na naka-impound sa amin yan, mabayad din sila 100 pesos po, sir. Adiyos, kung magsya ka bulan, 30,000 daw presyo ka motor nga second hand na, sir ba?
Yes, sir. Amo gani, sir. Tapos pag nag-abot po siya ng 60 days na hindi nila kinukuha, subject for auction na po yan, sir. Why maka mo na-experience yan? Abi nga inang nagimo sang improvise nila nga mga barrier nga do hindi man ano man do kadelikado do hindi safe kag mayara na gid man sa nagabutang sa barrier. Yes, sir. Kahapon, sir, anong Monday, sir, no? First day, aragid ko sa may Palmas, Palmas Circumferential. Nagkandak po kami ng operation dyan. Meron naman po nag-comply. Nakita naman namin, kaya lang talagang talagang improvised kit ang ginimo nila. Medyo kadelikado sa part sila, pero napasalamat man kami kasi nag-comply po sila, sir. Okay. So sa public ano liwat ang inyo sining panugyan, sir, since nga ara gyapon ang mga bitaw naton nga nagabalantay subong? Yes, sir. Sa mga pumuluyo natin, especially sa mga rider in tandem natin, no, kami gapangayo lang kami pasensya. Alas 8:57 na. Kung wala ka lisensya, mas budlay, pagid na kung madakpan ka sa taga-bitaw, madakpan ka sa mga authorities, especially bitaw, kaya i-kuan impound ang imo motorsiklo, samtang nag-tiner, tumabilaran ka pa luwas sa multa mo, kada adlaw nga charge, no, sa ila sining kuan nga pagbutang dito, ti storage nga balayaran mo. O, ti kanyo imagine, siya katos kada adlaw. Ti konway ka kwarta. Sir, surigin na putol na utod ang aton linya. Yes, sir. Yes, sir. So, you were saying kayo na sa public advisory mo liwat? Yes, sir. Sa organic, sir, no, ginambal ko kagina sa mga pumuluyo natin, especially sa riding in tandem natin, sa motor na motor na may mga angkasanay. Napangayo lang ang Traffic Management Unit kag ang Bacolod Traffic Authority Office ng konting pasensya kag kooperasyon. Tungkol sa order ito, hindi lang naman sa Bacolod, national ito na gina-implement. Halin ito sa National IATF, sa DILG, sa national headquarters namin. So magpalo lang po tayo para hindi po tayo madakpan. Tungkol sa pagdadakpan po namin kayo, wala po kaming mahimo, kundi implement man lang po ang namin ang instruction po sa amin. So sa liwat, napangabay kami ng kooperasyon, kagapangayo kami pasensya kung may inconvenience man. At ito naman para naman po sa atin lahat po ito, sir. Why pa ka mo, sir, ang bitaw na deputize para naman sa task force disiplina? May ara po tayo dyan na ginbutang, sir. Ano? Actually, sir, automatic naman lahat ng ating Bacolod Traffic Authority office members na maging members yan. At yan naman po ay nakadeploy na po yan sa dalan, sir. Okay, so buot ang balon, may traffic enforcer, while abot sa motor, kung may makita siya nga why nag-ausar sa face mask, pwede yaman dakop. Yes, sir. Lalo na yung mga yung mga motorista natin, kag yung mga God drive along the road po, pwede po natin i-implement po, sir. Pero kung sa jeep, makita yung why face mask, nga ginpasugdan na ka driver masakay, pwede madakop na sa traffic? Yes, sir. At yan pwede natin gawing subsidiary liability yan, liability rin ng driver, pwede natin ang driver natin, sir. Diyos, sadya ni. May nagkidamo na ang task force disiplina, hindi lang gali kay ang grupo lang Mr. Taba Julinggo, pati kamo gali pwede na ang social distancing. Yes, sir. Pati ang ating bitaw dyan, especially sa mga motorista, pwede po kami mag-implement po na, sir. May pulgadira, mas lang kadala, sir? Meron din po tayo. Hindi kaysa sa jeep lang kung kaisang iba ng mga barrier na singkudo. Huwag naging tako sinusto yung daw ay man distancing ang ilay ang mga barrier man? Yes, sir. Bali, ang sa amon niya, sir, ang jeep pa lang, makita pa lang ng driver natin, ginadakop na namin niya kagad. Kasi 50% man lang, sir, ang gina-allowed natin sa jeep. Ngayon, kung magpagdugang sila ng partition nila, ibig sabihin na violar na nila kagad yung social distancing, sir. Okay. So on that note, Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, madamong ginga salamat. Good day. Salamat po, Action Art. Good morning po. Action Hotline. 48 pa lang, ina, sa duwa kadlaw. Tisubong, may mga taga-tadisay, piyagani kay ina, nga naglusot dira sa ruins, tinag-kanadak pa, nag-ayo pa. Sir, pwede nga ayo lang, anay, nasunod lang, tisiling sa bitaw, hindi Dugay na nga pahibalo sa inyo, kag ini nga mando, iyak to, limbitaw ni kag HPG, hindi tanihala sila kay Ekbasol,
kaya nag-implement lang ni sila, may gani sa aton, kaya pag hindi na-require nga, barrier mo, dapat amo gini. Sa iban nga malugar, may ara gini sang prototype o kung dapat amo gina nga disenyo ang sundon. O, sa iban nga malugar amo ginaya, kinanglan amo ng inyo sining may mga model gid sila, amo ni siya dapat ang pagbutang, amo ni kinanglan gid ang kasangkaron niya, ang kataason. Problema sini sa mga bukid ni man, ano ni karon ka international, national nga kasuguan ni. Ang mga rough road ni, mga habal-habal ni, paano niya karon sa bukid to man? Ang nagakarga ni sa mga produkto, o kung dakpon kay mo, ating matabo sini, kung why man gid sa mga pulis, kung magkatog sa bukid, nga magbantay sa dalan, kay basi ambusan bla. Di kalabanan ni sa proper man lang mo. Siguro temprano kung way pakalapot sa banwa na og daning pasayro kang magmatamat lakat. Sa bukid kung may barrier kana nung gwa mo tug umpok-umpok ka man, din ka mahawid sa buli ka motor, may kung kabayo ina. Ay disgrasya. Dong kisabra do tinunto mga gina ang iyas ng nasyonal niya. May ara gani nga nag-ubra gid di Action Oliver nga ginobrahan niya gid blaya, ginidit niya. Gang laki kag bayi ga hulid, may barrier. Hindi ang motorcycle barrier, kundi hulid sila kadua, may barrier. Ay ka silingkod ka si Kwawi kag kabudlay, pero tiyan mo na mo para sa mga national members of the National IATF, amo na yung maayo kag epektibo para sa ila. Tigaling nga mo na bla, butangan mo na barrier, ga-expect ganin ko nga okay Kung may barrier na, bisan migo mo da, bisan barkada mo, pwede mo maangkas, kaya at least mag-save sa pliti, safe nga hindi mag-alakasakay sa mga jeepney. Okay malang na iya kung why kagin man abi importanteng kaduan, magkasangkas ka lang sa motor, do hindi mo man mag-qualify na. Pero sa mga nag-aubra lang, iban, paninguha man magka-save, makaangkas migo niya. Tigaling ko madakpan kay mo, kalamay mo, 500 pesos, sa idalom sang ordinansa, ang imo pinalidad. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga? Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Action Hotline. Way na kita tiyempo diri sa aton na pagpangalagad Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Aksyon at hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!